Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Jornalista ida mate tanba hetan oho husi grupu deskoñesidu iha Méxiku. Malázia detein suspeitu na'in-neen ho droga tonelada ida resin. Japaun hahú preparasaun tátika ba Copa Mundial. Ita hahú ho primeira notísia. Jornalista ida mate tanba hetan oho husi grupu deskoñesidu iha Méxiku, wainhira sai ho kareta. Méxiku hanesan nasaun ida iha mundu ne'ebé fó ameasa ba jornalista nia vida. Méxiku hanesan nasaun ida iha mundu ne'ebé fó ameasa ba vida jornalista. Tanba ne'e jornalista ida iha Méxiku parte Tabasco hetan oho husi grupu deskoñesidu tanba halo kobertura kona-ba asuntu violénsia. Juan Carlos Huerto hanesan lokutór ba rádiu hetan tiru husi grupu deskoñesidu bainhira nia sai ho kareta husi nia uma iha sidade parte Villahermosa. Tuir informasaun husi autoridade, suspeitu hirak ne'e halai lakon. Se logró identificar un vehículo negro que fue donde Ami identifika ona kareta metan ida ne'ebé halo asaun ne'e. Ita hotu espera polísia sei kaer sira, hodi bele responsabiliza ema ne'ebé sira oho. Este lamentabilísimo homicidio. Aleinde ne'e, polísia mós hala'o ona investigasaun ba grupu deskoñesidu hirak ne'e. Hafoin iha fulan hirak liubá, iha mós jornalista na'in-haat mate tanba hetan oho husi grupu deskoñesidu, no mós iha tinan 2017, iha jornalista 12 mate. No, no lo sabemos, sería aventurar cualquier hipótesis. Ami la hatene, ida-ne'e ami deskonfia de'it. Hipóteze ka saida de'it, Ministru Defeza tenke garantia seguransa nasaun ida-ne'e, katak ne'e la'ós na'ok-teen, hanesan sira bá halo ezekusaun. Ida-ne'e mak hanesan informasaun detalle ne'ebé ami iha. Nasaun Méxiku hanesan nasaun ida ne'ebé fó ameasa ba jornalista nia vida iha mundu. Grupu kriminál hirak ne'e hamosu asasinatu iha tinan ne'e, ho rezulta aumenta sai 28.000, hanesan mós mellór kualifikadu dezde tinan 1997. Grupu rebelde revolusionáriu Kolómbia, 11, mate hafoin tiru malu ho Forsa Armada. Membru na'in 11 husi grupu rebelde revolusionáriu Kolómbia mate iha Kolómbia parte súl, hafoin konfrontu ho Forsa Armada Kolómbia iha ai-laran. Autoridade militár informa katak asaun violentu ne'e mosu tanba grupu rebelde hirak ne'e tenta hadau plantasaun agríkola no fornesedór sira seluk. En un combate se neutralizaron 13. Membru grupu armadu na'in 13 pertense ba kadetes dahituk ne'ebé neutraliza konflitu. Pertenecientes a los frentes séptimo. Ministru ne'e mós hatutan, membru grupu rebelde na'in 11 ne'e hatudu katak organizasaun ne'e la iha kooperasaun di'ak ho governu. Más bien, 11 de esos miembros de esa organización. Membru 11 ne'e hatudu katak organizasaun ne'e hamutuk ona ho ami. Iha ema na'in-rua mak kanek. Ida mak idade minoria ne'ebé kolokadu iha dispozisaun primeiru husi autoridade médika. Iha tinan 2016, governu Kolómbia konkorda hodi asina akordu dame ho grupu rebelde hirak ne'e, iha ne'ebé membru grupu 1000 resin desmobilizadu no atualmente ativu iha partidu polítiku Kolómbia. Maibé membru grupu rebelde hirak ne'e la satisfás ho akordu dame ne'ebé halo husi governu, tanba líder Frente Revolusionáriu la hola parte Kongresu enkuantu governu detein nia iha prizaun. Ho problema hirak ne'e provoka konflitu foun iha área fronteira ho Peru no Ekuadór iha parte súl. Governu foun Malázia ne'ebé lidera husi Mahathir Mohamad loke fali investigasaun alegasaun korrupsaun ba governasaun anteriór. Hafoin manán eleisaun jerál iha loron 9 fulan Maiu liubá, Primeiru-Ministru Mahathir Mohamad loke fali prosesu investigasaun ba osan biliaun ida resin ne'ebé lakon iha mandatu eis-Primeiru-Ministru Najib Razak nia governasaun. Eis-Primeiru-Ministru Najib Razak ne'ebé populár iha Malázia hetan investiga husi polísia iha nia rezidénsia no prende mós sasán balun. Hafoin submete ba prosesu investigasaun Komisaun Anti-Korrupsaun Malázia, bandu atu Najib Razak ho nia família sai husi Malázia. Iha tinan 2015, Komisaun Anti-Korrupsaun investiga kazu ne'e, maibé paradu tanba Razak troka Prokuradór-Jerál no ofisiais anti-korrupsaun balun hodi hapara investigasaun preliminár. Saya telah jawab semua soalan dengan sebaik-baiknya dan SPRM Ha'u responde ho posivel no Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o nia servisu ho di'ak no profisionál. No sira hatete sesaun ba perguntas hotu ona. Mereka kata bahawa sesi keterangan sudah pun selesai. Hafoin liu tiha lisaun jerál, Komisaun hahú investiga Najib Razak iha nia rezidénsia hodi klarifika osan ho montante dólares millaun 10 resin ne'ebé transfere ba nia konta bankária. Polísia no autoridade alfándega Malázia detein suspeitu na'in-neen ho droga tonelada ida resin iha sidade Negeri Sembilan. Diretór Jerál Alfándega Negeri Sembilan, Malázia parte súl informa katak droga hirak-ne'e inklui metanfetamina kilograma 1187 no eroína grama 760. Barangkali ini merupakan rampasan dadah terbesar. Ida-ne'e mak operasaun boot iha istória, iha termus valór no pezu. Valór hirak atinje kuaze ringgit milhões 71, no kilograma 1187. Ini adalah Droga hirak-ne'e akondisionada iha saku mamuk ho logotipu Versace no hafalun ho sá tahan. Autoridade alfándega informa katak bainhira sira halo pasa revista, na'in ba droga hirak-ne'e bosok dehan hahán mak iha saku laran. Jabatan Kastam telah menahan seramai enam suspek. Alfándega detein suspeitu na'in-neen, na'in-tolu sidadaun Myanmar no na'in-tolu sidadaun Malázia. Tiga warganegara Malaysia. Iha operasaun ne'e, polísia Malázia detein ema na'in-neen ne'ebé kompostu husi sidadaun Malázia na'in-tolu no Myanmar na'in-tolu. Autoridade Méxiku detein espoza líder droga ne'ebé koñesidu iha nasaun refere, tanba halo esportasaun droga ba Estadus Unidus Amérika. Se encuentra con nosotros. Autoridade Méxiku hateten, polísia Méxiku detein espoza Nemesio Oseguera, ne'ebé koñesidu nu'udar líder trafikante droga. Polísia kaptura Rosalinda Gracia iha sidade Japón, Guadalajara. Parte polísia mós rejeita atu fó informasaun detalle kona-ba detensaun kontra feen-kaben husi xefe kartel Nova Jerasaun Jalisco, Joaquín El Chapo Guzmán, ne'ebé estraditadu ba Estadus Unidus hodi halo julgamentu. Esta mujer es probable administradora de los Rosalinda Gracia dala ruma hanesan administradora ba rekursu ekonómiku ilegál husi organizasaun kriminoza. Nia presiza kumpre desizaun tribunál kona-ba krime organizadu ho objetivu atu hetan rekursu ilegál. De procedencia ilícita. Iha fatin hanesan, autoridade hirak-ne'e anunsia katak sira detein mós mane ida ho naran Gerardo, ne'ebé nu'udar membru ba kartel Nova Jerasaun, ne'ebé hetan orden estradisaun husi Estadus Unidus tanba kazu asasinu. Que Gerardo N. cuenta con una orden de detención para Gerardo iha instrusaun estradisaun husi Califórnia, Estadus Unidus, ba krime omisídiu ne'ebé akontese iha tinan 2002. Kazu ne'e sei prosesa tuir lei. Extradición internacional correspondiente. Iha Méxiku sempre mosu konfrontu entre kartel narkótiku Jalisco kontra Sinaloa de Guzmán no kartel sira seluk, tanba hadau malu rotas tráfiku droga hodi esporta ba Estadus Unidus Amérika, ne'ebé hamosu númeru omisídiu sa'e maka'as iha tinan 20 ikus ne'e. Prezidente Turkia hateten sei foti medida diferente hasoru inflasaun ekonomia ne'ebé rezulta valór osan tun pursentu 20. Buyurun, buyurun. Tayyip Erdogan hateten lia hirak-ne'e bainhira halo diskursu ho eis-parlamentares Turkia iha sidade Ankara. Erdogan argumenta katak Turkia sei foti medida hodi kombate inflasaun ekonomia. Bir kez daha söylüyorum. Ha'u hatete tan dala ida, revolusaun iha merkadu la iha relasaun ho ekonomia. Primeiru-Ministru no autoridade ekonómiku sira observa hela dezenvolvimentu ne'e. bir sıkıntı da yoktur. Iha nia diskursu ba eis-membru parlamentu sira, Erdogan apela ba populasaun Turkia atu labele uza osan estranjeira, tanba iha tinan ne'e osan Turkia lakon valór 20% bainhira troka ho dolar amerikanu. Şahsım başta Turkia fó importánsia ba estabilidade finanseira makro, iha tempu badak sei iha meiu atu evita no rezolve inflasaun. Yakından takip ediyoruz. Molok ne'e Banku Sentrál Turkia hasa'e taxa de juru to'o 3% ho objetivu atu rezolve problema investór ho intervensaun Prezidente Erdogan. Banku Sentrál Turkia ne'ebé planeia atu halo reuniaun kona-ba polítika monetária iha fulan Juñu hateten, Banku Sentrál Turkia ne'ebé planeia atu halo reuniaun kona-ba polítika monetária iha fulan Juñu hateten, Banku Sentrál rasik hasa'e taxa de juru hodi rekupera valór osan lira ne'ebé antes tun ba 5%. Akşam yatıyorum, fakirim. Ministru Esteriór Rúsia hala'o enkontru ho delegasaun Kuba, molok abertura Fórum Ekonómiku Internasionál iha Rúsia. Molok abertura ba Fórum Ekonómiku Internasionál ba dala 22 iha Santu Petersburg, Rúsia, Ministru Relasaun Esteriór Rúsia, Sergei Lavrov, hasoru malu ho delegasaun Kuba iha Moskovo molok tama ba fórum. Весьма и весьма знаменательный для наших отношений. Tinan ne'e importante tebes mai ami-nia relasaun. Eleisaun prezidensiál hala'o iha Rúsia no halo mudansa ba lideransa iha Kuba, ha'u hanoin katak ita bele hametin relasaun di'ak ho ita-nia nasaun parseiru sira. Обеспечивать преемственность наших дружественных стратегических партнерских связей. Fórum ne'e hetan partisipasaun husi delegasaun Kuba, akompaña husi Vise-Prezidente Konsellu Ministru no Ministru Ekonomia no Planeamentu Kuba, Ricardo Cabrisas Ruiz. Partisipante sira seluk inklui delegasaun emprezáriu husi Estadus Unidus, Fransa, Japaun, Índia, Itália no Finlándia. Protectionist measures can be Dezenvolvimentu Xina ajuda dezenvolve ekonomia Rúsia, tan nasaun rua iha relasaun di'ak iha komérsiu, iha investimentu hamutuk, iha troka teknolojia, inklui servisu hamutuk. Nune'e dezenvolvimentu entre Rúsia no Xina di'ak liu. It's not a good thing. Fórum ne'e sei termina iha sábadu ne'e, no sesaun debate sei partisipa husi Prezidente Vladimir Putin, Prezidente Fransa Emmanuel Macron, no Primeiru-Ministru Japaun Shinzo Abe. Eis-embaixadór Austrália ba Xina hateten, diferensa polítika entre Xina ho Austrália la impede relasaun nasaun rua ne'e. Durante entrevista iha Xina Global Television Network, eis-embaixadór Austrália ba Xina, Geoff Raby hateten, maske Austrália ho Xina iha diferente iha sistema polítika no valór, maibé diferensa sira-ne'e la impede iha área sira ne'ebé iha interese komún. Australia is in a very challenging position internationally at this time. Unquestionably, its security is based on its relationship with the United States. Agora daudaun, Austrália iha pozisaun dezafiadora. Ekonomikamente, Austrália depende ba kresimentu ekonomia Xina iha mundu. I dezafiu internasionál. Ho dezafiu ne'ebé iha Austrália hasoru difikuldade atu hetan pozisaun hodi hatuur an iha Xina, Estadus Unidus no nasaun dezenvolvidu seluk. To position itself between the United States, China and other emerging powers. Relasaun bilaterál Austrália ho Xina la'ós de'it la'o la di'ak iha tinan hirak ikus ne'e, maibé tuir Raby relasaun la di'ak ne'e la'o besik tinan 30 ona. Maski nune'e iha prinsípiu báziku balun ne'ebé nasaun rua ne'e bele la'o tuir atu jere sira-nia krize relasaun bilaterál, hateten eis-embaixadór ne'e. Prinsípiu sira ne'ebé Raby refere ba ne'e estabelese husi eis-vise-primeiru-ministru Xina Li Keqiang no tuirmai primeiru-ministru Austrália Kevin Rudd iha dokumentu konjunta ida iha tinan 2009. Dokumentu ne'e halo enkuantu nasaun rua ne'e dala ida tan enfrenta problema iha sira-nia relasaun. It's really quite simply, Yang Rui, in terms of recognizing that we Sira halo rezumu ne'ebé simples kona-ba ita iha sistema polítika rua ne'ebé diferente, valór kultura ne'ebé la hanesan, maibé iha buat barak ne'ebé ita hanesan. Liuhusi diferensa sira-ne'e ita nakloke, maibé ho diferensa sira impede ita-nia interese komún ne'ebé presiza servisu hamutuk hodi fó benefísiu ba nasaun rua. We can do things together and that work to our mutual benefit. Raby reforsa katak halo tuir prinsípiu sira ne'ebé estabelese ona mak sai xave ba hametin relasaun bilaterál entre Austrália ho Xina. Ema rihun resin konsentra iha Killing Fields, Kamboja, hodi tau ai-funan, sunu lilin reza, hodi fó omenajen ba vítima millaun resin ne'ebé mate iha tinan 1970. Ema rihun resin no família vítima konsentra iha fatin Killing Field, sidade Phnom Penh, iha Kamboja, hodi fó omenajen ba vítima millaun resin iha tinan 1970. Iha serimónia ne'e hatudu atrasaun oioin ne'ebé vítima sira enfrenta durante iha tinan 1970. ក្នុងនាមខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែល Ha'u hanesan sidadaun Kamboja liu-na'in ho família barak mak mate durante rejime Pol Pot. Ha'u sofre maka'as no retaliasaun ba sé de'it mak halo ami terus. Ha'u sei la husik kualkér sidadaun ne'ebé hakarak destrui dame iha ita-nia nasaun. បំផ្លាញនូវសន្តិភាព Iha akontesimentu jenosida Khmer, vítima barak mak mate tanba hamlaha, hetan tortura no moras iha servisu fatin, tanba haka'as servisu ho baku to'o mate durante ezekusaun masa. Kuaze sidadauns Kamboja lakon família iha jenosida Khmer, no mós família husi vítima ne'ebé mate iha tempu ne'ebá halo orasaun no tau ai-funan ba vítima hirak-ne'e. អុជធូបបួងសួងឲ្យអ្នកដែលបាន Iha ha'u-nia orasaun, ha'u espera vítima hirak-ne'e ba lalehan, la'ós ba infernu. No ha'u husu mós ba sira-nia klamar, atu kuidadu nasaun ne'e, nune'e iha pás no eternu. កម្ពុជាយើងឲ្យបានសុខសាន្ត Aleinde ne'e, iha mós vítima balun ne'ebé salva husi akontesimentu ne'e, ba partisipa serimónia hodi halo orasaun pás ba eternál ba nasaun ne'e. Kondutór kamioneta iha Brazíl hala'o demonstrasaun kontra governu relasiona ho folin kombustivel ne'ebé aumenta. Kondutór kamioneta iha Brazíl hala'o demonstrasaun no husu ba governu atu rezolve folin kombustivel ne'ebé kontinua aumenta, tanba kompromisu governu atu hamenus impostu kombustivel. Manifestante ameasa impede sirkulasaun roda ekonomia, prinsipalmente iha esportasaun no importasaun. Iha demonstrasaun ne'e, kamioneta atus resin para hamutuk iha estrada prinsipál Rio de Janeiro, no halo engarrafamentu ba transporte seluk ne'ebé sirkula liuhusi estrada refere. Por favor, porque do jeito que tá aí, não tem condições de continuar, né? O diesel, pô, a R$ 4, um aumento atrás do outro. Não tem condições de a gente transitar pra lá e pra cá. Como que a gente vai sobreviver desse jeito? Relasiona ho preokupasaun motorista hirak-ne'e, autoridade Brazíl hala'o kongresu ho objetivu atu halakon impostu kombustivel no tau reseita adisionál impostu nian hodi hamenus folin kombustivel, ne'ebé tinan-tinan folin kombustivel sa'e to'o 50%. Ninguém aguenta mais. Tu vai trabalhar pra quê? Se tu não vai fazer nem pra comer. É difícil trabalhar assim, rapaz. Eles roubam lá e a conta vem pro contribuinte, filho. Ninguém aguenta mais. Maske kondutór hirak-ne'e hala'o asaun protestu, maibé tuir prezidente ezekutivu Petrobras, Pedro Parente, no ministru Defeza Brazíl, Eduardo Gardia, rejeita katak governu husu ba empreza petróleu atu hadi'a folin kombustivel. Tuir relatóriu husi Asosiasaun Salvaguarda Saúde iha Konflitu hatudu, iha tinan 2017, ospitál sira kontinua sai alvu durante funu iha mundu tomak. Relatóriu ne'ebé elabora husi Asosiasaun Salvaguarda ba Saúde iha Konflitu informa katak ospitál, ambulánsia, médiku, enfermeiru no mós pasiente sira iha zona funu sai alvu fasil liu ba atakante sira. Iha tinan 2017, sira rejista atake hamutuk 700 iha mundu tomak, inklui violénsia iha nasaun 23, ne'ebé halo parte Síria, nu'udar nasaun ho númeru atake barak liu, hanesan atake 250 resin ba iha ospitál sira. Tuir informasaun husi prezidente Asosiasaun Salvaguarda ba Saúde iha Konflitu, Leonardo Bernstein hateten, situasaun sira-ne'e akontese tanba komunidade internasionál la fó responsabilidade no sansaun ba nasaun sira ne'ebé viola rezolusaun husi Nasoins Unidas iha tinan 2016, kona-ba protesaun instituisaun saúde no funsionáriu saúde durante tempu funu. It is supposed to be immune under international law, and it is really an abdication. Loloos ne'e sira imune tuir direitu internasionál. Governu la halo tuir sira-nia responsabilidade ne'ebé sira konkorda iha tinan rua liubá iha Konsellu Seguransa bainhira sira la hala'o medidas hodi impede atake sira-ne'e. Governu tenke reforma no muda lei. Sira bele halo investigasaun no fó responsabilidade ba atake sira. Aleinde ne'e, hapara fa'an kilat ba kriminozu sira iha Arábia Saudita, Estadus Unidus Amérika no Reinu Unidu kontinua fa'an kilat di'ak no avansadu tebes ba Arábia Saudita ne'ebé halo bombardeamentu ba Yemen. Saudi Arabia, the United States, and the United Kingdom still sell weapons, advanced weapons to Saudi Arabia, which is indiscriminately. Médika ba direitus umanus Suzana Sirkin informa, ospitál sira iha Síria sai alvu ba atake aéreu ba dala 38 hosi ezérsitu Síria no aliadu husi Rúsia. These are deliberate attacks on health facilities. Atake sira-ne'e iha intensaun atu ataka instalasaun saúde, tanba governu hatene fatin loloos ba instalasaun saúde. Atake sira rezulta terus iha populasaun sira ne'ebé presiza asesu saúde, hanesan ema moras, kanek, mane, feto ka labarik sira. Men, women, and children. Relatóriu ne'e divulga iha data hanesan ho revizaun ba rezolusaun 2286 husi Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, hafoin liu tinan rua. Amnistia Internasionál publika relatóriu kona-ba envolvimentu militár ba krime iha Nijéria. Relatóriu husi organizasaun Amnistia Internasionál ne'ebé ko'alia kona-ba direitu umanu hateten, durante konflitu iha Nijéria entre grupu islámiku Boko Haram ho governu Nijéria, militár sira komete krime hanesan halo torturasaun, violasaun seksuál, inklui hamate sidadaun sivíl. Iha komunikadu imprensa, militár Nijéria rejeita relatóriu Amnistia Internasionál no hateten relatóriu ne'e falsu kona-ba violasaun seksuál ne'ebé mosu iha kampu refujiadu Nijéria. Entretantu, prezidente Nijéria hateten relatóriu husi Amnistia Internasionál ne'e la iha kredibilidade. Iha relatóriu Amnistia Internasionál ne'e, vítima sira hateten militár sira halo operasaun iha sira-nia aldeia, sunu uma no tiru populasaun sira ne'ebé kontinua hela iha sira-nia aldeia, no obriga populasaun sira atu hela iha kampu refujiadu. Bainhira ita haree soldadu ida ho hahán iha nia liman, no hateten ita gosta ha'u, entaun simu bá hahán ne'e. Karik ita simu hahán ne'e, nia fila mai husu halo relasaun seksuál ho ita. Karik ita lakohi simu hahán ne'e, mak nia uza forsa hodi halo violasaun ba ita. Relatóriu ho pájina 89 hakerek kona-ba konflitu entre grupu Boko Haram no Estadu Nijéria durante tinan sia ne'ebé rezulta populasaun besik 30.000 mate. Konflitu ne'e rasik Estadu Nijéria hetan apoiu husi nasaun Kamerun, Chad, Níjer no Estadus Unidus Amérika hodi kombate grupu Boko Haram. Durante konflitu iha Nijéria, organizasaun internasionál ne'ebé trata kona-ba direitus umanus, inklui organizasaun ba ajuda umanitária no jornalista sira, hala'o mós dokumentáriu kona-ba abuzu de podér husi militár sira iha fatin konflitu. Iha relatóriu ne'e mós sita katak durante konflitu Nijéria, militár detein populasaun barak. Husi ema hirak ne'e balun mate hamlaha, inklui feto barak hetan detensaun to'o fulan 32, no balun to'o tinan 2, inklui labarik minoridade. Estudante ida mate hafoin konfrontu entre universitáriu ho polísia iha Bolívia. Demonstrasaun ne'ebé hala'o husi estudante universitáriu iha sidade Chachabamba hasoru governu Bolívia ho objetivu atu husu apoiu finanseiru ba estudante sira-nia nesesidade. Iha demonstrasaun ne'e hamosu konfrontu ho polísia no estudante ida mate fatin. Has dicho que eres del pueblo, ¿y ahora qué? Prezidente Bolívia hateten, ita mak povu, maibé agora nia fila kotuk mai ita para ona ho lia bosok ne'e. Ita-nia kolega mate inosente, la'ós ami mak oho nia. Por una cachina, no ha muerto, nosotros no lo hemos matado. Relasiona asaun protestu ne'e, Prezidente Bolívia, Evo Morales, ne'ebé hakarak asume hikas nia kargu, la orienta polísia hodi responde manifestante ho asaun violentu. Evo Morales hateten, nia la'ós ema asasinu ne'ebé hakarak hamate nia sidadaun rasik. Estos días estoy escuchando la prensa, hermano Carlos Romero, asesino, Evo, asesino. Foin lalais ha'u rona iha média, Ministru Interiór Carlos Romero ne'e asasinu, no Prezidente Bolívia mós asasinu. Karik ita la hanoin iha tinan 2002, sira akuza ha'u nu'udar ema asasinu, hodi duni sai ha'u husi Kongresu Nasionál. Sira dun ha'u ema asasinu, atu nune'e espulsa ha'u husi governu. Seguramente ahora, usando asesino, quieren sacarnos del gobierno. Konfrontu entre manifestante ho polísia mosu, wainhira manifestante sira halibur hamutuk iha edifísiu governu ne'ebé hetan seguransa husi polísia. Demonstrasaun ne'e hala'o durante semana rua, hahú kedas husi sidade El Alto, La Paz, husi estudante besik 43.000 ne'ebé presiza apoiu finanseiru husi governu Bolívia. Populasaun Fransa desfruta époka verão tanba impaktu husi mudansa klimátika ne'ebé atinje to'o grau Celsius 28. Autoridade Klimátika Fransa hateten, ho temperatura ne'ebé sa'e to'o grau Celsius 28, tanba impaktu husi mudansa klimátika, halo komunidade Fransa iha área Bassin de la Villette pratika natasaun iha époka verão no iha fatin piknik São Martinho. Bah, c'est l'occasion de courir et de transpirer un peu, quoi, le retour du beau temps. Ida-ne'e tempu atu halai hodi hasai kosar uitoan ho klima ne'ebé di'ak. Realmente iha époka verão, ha'u sente tarde uitoan, maibé agora tempu atu la'o ba oin. J'ai pris un peu de retard et là, faut y aller, quoi. Oui, l'hiver a été long et les beaux jours. Sin, invernu ne'e dook tebes no ami hein hela klima ne'ebé kapás, tanba ne'e bainhira ami haree loro-matan, ami sai ba liur. Donc dès qu'on voit du soleil, on est dehors. Ouais, l'hiver a été super long et Époka verão kleur loos no ami hein hela tempu di'ak ida-ne'e, no ikus mai ami to'o iha ne'e no ami sei aproveita. Et on va bien pouvoir en profiter, quoi. Bien sûr, ça fait plaisir. C'est tous les gens le sourire, c'est Klaru, ida-ne'e di'ak tebes, ema hotu sei hamnasa, ema hotu sei hakmatek, simples, no ida-ne'e mak felisidade, loron-matan mak felisidade. C'est le soleil, c'est le bonheur, c'est la vie, c'est Populasaun Paris konsidera katak époka invernu kleur liu tanba klima naturál ne'e halo jelu nakonu iha dalan hodi fó impaktu ba sira bainhira hakarak halo viajen. Tanba ne'e sira aproveita époka verão ne'e ho família hodi paseiu iha tasi. Agrikultór iha Tailándia hakiak karakol hodi fa'an. Iha Tailándia, komunidade agrikultores konsidera karakol Áfrika hanesan peste ida tanba estraga plantasaun. Maibé ikus mai karakol ne'e fó benefísiu ba agrikultór sira tanba sira bele fa'an hodi hetan osan. Tawatchai Manemart hanesan agrikultór ida iha provínsia Nakhon Nayok ne'ebé hakiak karakol ho jéneru Achatina besik 3000, fó han ho hahán orgániku, pepinu no modo-tahan. Agrikultór ne'e informa katak durante oras 2 nia laran nia la'o iha dalan lokál sira parte sidade Bangkok, sempre hetan karakol ho jéneru Achatina hamutuk 3000. Karakol hirak-ne'e balun ho medida boot no natoon, ne'ebé baibain sempre han modo orgániku hanesan pepinu no modo-tahan. Agrikultór ne'e hateten atu karakol ne'e fó nutrisaun ne'ebé di'ak, tenke hadi'a sira-nia habitat atu nune'e sira-nia saúde di'ak nafatin. ถ้าโรงเรือนดี อย่างที่ผมบอกนะ Bainhira ita fó han ho di'ak, halo sira kontente, ita tenke proporsiona fatin ne'ebé seguru no hahán ne'ebé di'ak. Sira sei hetan isin-di'ak, buat ne'ebé sira prodús fó lukru barak mai ami. ทำรายได้ให้กับเรา ก็จะดีตามมาครับ Tradisionalmente, karakol hirak-ne'e ajitadu no la fasil atu prodús limu. Tanba ne'e agrikultór sira uza maneira ne'ebé fasil hodi hamoos molok tau ba Aqua. Nia uza bee hodi provoka karakol atu prodús limu, hafoin bele sulan karakol hirak-ne'e iha masa mamuk. Entretantu, espesialista karakol iha universidade ida iha Tailándia hateten karakol sira sempre prodús fini ho kuantidade boot. ก็สิ่งที่ปกป้อง อย่างที่ผมบอกว่าหอยขึ้นมาอยู่บนบก หอยอยู่ตรงนี้ Bainhira karakol han barak, hanesan mós iha sira-nia natureza no sei prodús kuantidade fini ne'ebé boot. Mantein sira iha habitat naturál no orgániku sei prevene atake husi ameasa animál seluk. เราก็ไม่ทารุณสัตว์ด้วย ถูกไหมฮะ ในประเด็นนี้ให้เขาเห็น มันธรรมชาติ Durante ne'e, Tawatchai no agrikultór sira seluk fa'an karakol ba empreza Aden International, hodi prodús fali ba produtu kosmétiku ne'ebé sei fa'an iha Koreia Súl, Xina no Estadus Unidus Amérika. เราไม่ต้องแบบ คือนอกจากเราส่งเสริมเรื่อง Ami transforma karakol ba produtu sériku, no transforma restu ne'ebé ba pou, hodi esporta ba Koreia no Estadus Unidus Amérika, hanesan ingrediente koméstiku. ตัววัตถุดิบในการผลิตเครื่องสำอางค่ะ Agrikultór hirak-ne'e mós konsege harii uma 85 iha provínsia Nakhon Nayok hodi hakiak karakol ne'ebé tuir sira katak sei bele sustenta ekonomia família. Karakol ne'ebé sira hakiak kada fulan haat kolleita dala ida, hodi nune'e bele mantein saúde karakol nian saudavel nafatin. Jardín Zoolójiku ida iha Londres halo ezibisaun arte ho materiál lixu, hanesan Aqua mamuk no plástiku. Instalasaun arte iha Jardín Zoolójiku ne'e aprezenta kona-ba fo'er hirak ne'ebé komunidade soer viru, hanesan Aqua mamuk no seluk tan. Instalasaun arte ho naran Space of Waste ne'e halo husi artista britániku Nick Wood, husi materiál lixu plástiku ne'ebé la resikladu, hanesan Aqua mamuk hamutuk 15.000, ne'ebé rekolla iha estrada no valeta iha sidade Londres. Now, 1LESS is all about transforming London from a city that currently uses over a billion single-use plastic. Agora, 1LESS ne'e hakarak transforma Londres husi sidade ne'ebé antes tenke hola Aqua mamuk barak liu ba abastesimentu. Tanba ne'e ami hakarak halo mudansa kulturál, envezde hola Aqua mamuk 175 kada tinan. Single-use plastic water bottles per adult every single year. Responsavel Jardín Zoolójiku Londres mós informa katak estrutura husi arte ne'e sei prezerva istória kona-ba poluisaun plástiku, no mós atu fó hanoin ba públiku tau importánsia ba problema lixu. Aleinde ne'e, ezibisaun arte ne'e hanesan parte ida husi kampaña 1LESS, ne'ebé hetan apoiu husi Sosiedade Zoolójika Londres. Enjeñeiru no designer aprezenta produtu robot online ne'ebé bele halo ligasaun ho komunidade iha eventu ezibisaun VivaTech Fransa. Shake hands. Shall we shake hand? Enjeñeiru no dezeñadór aprezenta produtu inovadores iha eventu VivaTech Fransa, ho nia objetivu atu hotu-hotu bele partisipa hodi fó hanoin ba malu iha teknolojia robot ne'ebé sei ajuda iha moris loroloron. Eventu ne'ebé hala'o durante loron tolu, husi partisipante inklui líderes indústria sira ne'ebé mak kriativu. About 7 years ago now, I created the first hand of this robot. Iha tinan 7 liubá, ha'u-nia liman husi robot ne'e, no ha'u tau iha internet, tau hanesan liman falsu. Ida-ne'e hanesan liman ba dahuluk. Iha projetu barak mak dezenvolve, hanesan WoW ida-ne'e inkrivel, iha ema 7000 mak download vídeo ne'e. Ho ida-ne'e halo ha'u komesa hanoin hodi halo nia kabaas, ulun, ain, no isin tomak. Wainhira ha'u halo nia isin hirak ne'e, ha'u sempre publika iha internet, ho ida-ne'e halo ema barak mak gosta husi ha'u-nia projetu. Develop something that is open source. So I think it's in this path that it's bringing something different. Guy Langevin, hanesan harii InMoov, hateten, ninia kriativu mak robótiku 3D, no antes ne'e nia komesa halo servisu ba teknolojia iha tinan 2011, no Langevin kontinua halo teknolojia seluk hanesan robot online, uza kódigu iha nia isin atu nune'e ema hotu bele uza. Robot 3D ne'e bele uza to'o fin ho nia objetivu atu ajuda komunidade. Les cobots sont des machines qui sont plus des outils destinés à travailler, à effectuer. Ha'u iha hanoin atu halo buat ne'e ba buat hotu. Iha robot ki'ik mós barak. Iha nasaun ida sempre iha robot. No ha'u hanoin robot hirak ne'e ho hahalok humanoid, tanba ho sira-nia hahalok humanoid no nia forma, sira bele uza mákina hirak ne'e hanesan ho ita. La presiza atu automatizadu tan. Robotisé. Donc c'est une économie, c'est plus compliqué à développer, mais une fois au point. Aleinde ne'e, iha produsaun designer Sibibi Doit mós espera atu bele uza robot semi-humanoid hodi bele ajuda iha ospitál no klinik. Planu ba robot ne'e bele ko'alia ho ema, kanta, dansa no hatán ba nia na'in ho respeitu. CEO Sibibi Doit, Fabian hatete, nia espera iha dezenvolve robot, tuirmai mundu tomak bele uza robot. Ainsi que les actualités. Populasaun Rúsia realiza Festivál Internasionál Elefante iha sidade São Petersburgo. Populasaun iha sidade São Petersburgo, Rúsia, entuziazmu hodi asiste Festivál Internasionál Elefante ne'ebé realiza iha sentru sidade Novesky. Komunidade balun hateten festivál ne'e hanesan momentu di'ak ida ba sira hodi haree elefante. Ami nunka haree elefante, tanba ne'e ami mai iha ne'e atu bele haree. Entretantu, iha komunidade balun hateten elefante hanesan animál ne'ebé interesante no matenek. Большой, красивый. Elefante hirak ne'e boot, di'ak no interesante tebes. Sira matenek no komik loos, bainhira sira rega bee ba ema. Да, о чём говорят? Я думаю, что для Питера это всё-таки экзотический. Saint Petersburgo konsidera nu'udar fatin ba animál ezótiku, tanba ita nunka haree sira. Parese ema balun la iha oportunidade hodi haree sira halo karavana. Может быть, именно увидеть их, когда был парад. Festivál Elefante Internasionál ne'e partisipa husi ema 1000 resin, ho objetivu atu selebra aniversáriu sidade São Petersburgo ba dala 305. Komemorasaun Vivid Light Festival Austrália ba dala 10 nakonu ho kór oioin. Sydney Opera House ne'ebé sai hanesan ikónika Austrália no mós monumentu seluk lakan nabillan ho kór oioin hodi selebra tinan 10 eventu Vivid Light Festival. Komisaun organizadora informa katak sira inventa fogu artifísiu hirak-ne'e tanba hetan inspirasaun husi artista ne'ebé hakarak prezerva flora no fauna Austrália. The inspiration was really the creative act in kind of a Inspirasaun ne'e realmente asaun kriativu ho sentidu kósmiku no mós hanesan talentu individuál husi artista. Aleinde ne'e, iha flora ho fauna, natureza no jeolojia Austrália hodi halo fatin ne'e sai úniku. Fauna and nature and geology and all the things that make it sort of a, such a Iha festivál ne'e vizitante sira sente haksolok no tenta tama ba mundu infantíl, hanesan inspirasaun ida ba konservasaun ambiente iha Austrália, no edifísiu alfándega no portu mós hetan iluminasaun ho konteúdu Mel Gibson ho Chibu Bons de Maio. It's so well done that it looks Ne'e halo ho di'ak tebes no ita haree hanesan iha televizaun boot, ita la konsege hateten ne'e projesaun ou buat ruma hanesan ne'e. Entretantu, tuir inspetora festivál ne'e hateten, ahi ne'ebé lakan hanesan loos ho ahi ne'ebé lakan iha estasaun televizaun ruma. And I just think the lights are spectacular, the characterise Ida-ne'e hanesan loos iha televizaun, imi labele dehan katak ida-ne'e mai husi projetór ka buat seluk ruma, maibé ida-ne'e kapás tebes. Buildings just perfectly. Tuir komisaun organizadora hateten, ema besik 2000 resin mak partisipa iha festivál anuál luz iha tinan 2017, no festivál luz tinan ne'e hetan dekorasaun ahi besik 100. Ita kontinua notísia desportiva. Treinadór selesaun nasionál Japaun hahú prepara tátika molok arranka ba Rúsia hodi kompete iha Kopa Mundiál tinan 2018 iha Rúsia. Maske falta loron hira atu realiza Kopa Mundiál, maibé selesaun nasionál Japaun sei halo hela preparasaun hodi buka tátika ne'ebé merese atu uza iha jogu ne'e. Tanba ne'e, treinadór Akira Nishino ne'ebé substitui eis-treinadór Vahid Halilhodžić iha fulan Abríl liubá, koko atu uza formatu 3-4-2-1 hodi troka tátika tuan ne'ebé treinadór tuan uza. Iha tátika ne'e, nia sei halo mudansa husi defeza haat ba defeza tolu. Formatu foun ne'e sei ajuda ekipa atu kontra-atake rápidu hasoru adversáriu. Maske nune'e, atuál treinadór Japaun rejeita atu klarifika formatu ne'ebé Japaun sei uza iha Kopa Mundiál, ne'ebé iha loron 19 fulan Juñu Japaun sei kontra ekipa Kolómbia. まあ、それはコロンビアを想定して、フォーバック、まあ、スリーバック。 Husi prosesu preparativu ne'e, ha'u tenta realiza jogu ho identifika maneira di'ak atu luta kontra Kolómbia, maske uza defeza tolu ka haat. Ita presiza formasaun baze hodi hili defeza tolu ka haat atu fó oportunidade ne'ebé realístiku bainhira kontra Kolómbia. 来るんではないかとは思ってはいます。 Treinadór foun ne'e iha de'it tempu oras 24 hodi hili jogadór 23 ne'ebé sei arranka ba Rúsia. Nishino planeia atu koloka Shinji Kagawa, Keisuke Honda no Shinji Okazaki iha liña avansadu. まあ、すべて明日ベストでこう戦って。 Hafoin luta 100%, ha'u hanoin buat barak. Ha'u presiza eskolla jogadór iha loron 31. Ha'u-nia laran taridu tebes, maibé kontinua luta. なければいけない。まあ、その苦しみというか、まあ、迷いは、まあ、続くとは思います。 Entretantu, tuir jogadór defeza ida hateten, sira sei halo avaliasaun, molok deside formasaun ida ne'ebé merese hodi uza iha Kopa Mundiál. まあ、さっき言ったように押し込まれた場合に、 Bainhira tátika ne'e ita uza defeza na'in-lima, entaun ida-ne'e signifika katak ita sei halo atake, maibé ita tenta atu mantein ba defeza na'in-tolu. No bainhira la uza, entaun sei fó impaktu la di'ak mai ita. なると苦しくなるかなと思います。 Iha sorin seluk, jogadór médiu hateten, jogadór hotu kontinua tau fiar ba treinadór, maske nia foin asume kargu ne'e. まあ、新しい監督のもと、最初の日から。 Ho treinadór foun ne'e, ami iha baze treinamentu ne'ebé satisfás tebes desde loron dahuluk. Ambiente ekipa nian di'ak tebes. Tanba ne'e, ha'u kontente tebes atu realiza jogu ne'e. そしてチームの雰囲気も含めて、いい雰囲気があると思ってるんで、非常に楽しみですね。Antes hakat ba Rúsia, Japaun sei realiza jogu preparativu kontra Gana, Suisa no Paraguai. Iha Kopa Mundiál tinan ne'e, Japaun hola parte ba grupu H, iha ne'ebé sira sei joga kontra Polándia, Senegal no Kolómbia. Adeptu futeból Peru hala'o desfile hodi fó apoiu ba selesaun nasionál ne'ebé sei partisipa iha Kopa Mundiál Futeból iha Rúsia. Iha Peru, futeból konsidera nu'udar desportu ne'ebé populár, maibé kuaze dékada haat selesaun nasionál Peru la konsege kualifika ba Kopa Mundiál, tanba falla kompete ho nasaun jigante iha Amérika Latina, hanesan Arjentina, Brazíl no Kolómbia. Entretantu, sira-nia kualifikasaun ba Kopa Mundiál tinan ne'e nakonu ho drama, hafoin FIFA akuza kapitaun Paolo Guerrero tanba deskonfia pozitivu kokaína. Maibé kontroversiál ne'e la hamate espíritu komunidade Peru hodi fó apoiu ba selesaun nasionál nasaun ne'e nian. Adeptu ida hateten, apoiu ba selesaun Peru hanesan onra boot ida ba sira nu'udar sidadaun Peru. Una emoción enorme como peruana, así que todos es nuestra. Ida-ne'e sentimentu ksolok mai ami nu'udar sidadaun Peru. Ida-ne'e mak ami-nia espíritu. Espíritu ne'ebé konsege doko Peru tomak. Ohin komunidade husi fatin hotu mai fó apoiu ba ami-nia ekipa. Regiones estamos apoyando nuestra selección. Entretantu, adeptu seluk garante katak selesaun nasionál sei halo netik buat di'ak ruma iha Rúsia, hodi hatudu ba ekipa seluk katak Peru mós iha jogadór di'ak ne'ebé hatudu jogu bonitu. Yo creo que la va a ir muy bien porque este nuevo equipo está dando que hablar. Ha'u hanoin Peru sei hatudu jogu ho di'ak. Ekipa ne'ebé foun sei sakrifika buat hotu. Ha'u hanoin katak ami konsege liu ona jogu 12 no ami nunka lakon. Tanba ne'e ha'u hein katak iha Kopa Mundiál ami sei halo ida ne'ebé ho di'ak kompara ho buat ne'ebé akontese iha ne'e. Nos vaya mejor todavía que acá. Iha faze grupu Kopa Mundiál, Peru tama iha grupu C, kompostu husi ekipa Dinamarka, Fransa no Austrália. Tuir oráriu, Kopa Mundiál tinan ne'e sei realiza iha Rúsia hahú loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Populasaun Rúsia kontinua dedika tempu hodi asiste futeból amadora, maske nasaun ne'e rasik iha nia liga futeból profisionál. Rúsia iha nia liga futeból profisionál ne'ebé lakohi lakon ho liga profisionál husi nasaun sira ne'ebé pertense ba Europa. Maibé komunidade iha nasaun ne'e kontinua gasta tempu no enerjia hodi asiste jogu futeból non-profisionál. Jogadór iha liga non-profisionál ne'e filmadu husi fotógrafu ida ne'ebé sempre dokumenta atividade hirak ne'e liuhusi projetu Grassroots. К 18-му году в большинстве чемпионатов Sidade hirak ne'ebé simu vizita husi jogadór koñesidu, inspira joven no labarik sira ba futeból kontinua aumenta. Bainhira ema ida asiste Cristiano Ronaldo joga, sira mós hakarak atu xuta bola. Tama hela aula futeból nian no tau atensaun liu ba futeból. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e di'ak tebes ba foin-sa'e sira. В связи с проведением здесь матчей 18-го года чемпионата мира. Iha tinan 2018, númeru ekipa ne'ebé partisipa iha non-liga menus liu, tanba la iha fundus hodi ajuda sira kontinua kompete iha kampeonatu ne'e. Entretantu, jogadór Nikita Sanko rejeita ho deklarasaun ne'ebé dehan katak númeru partisipasaun ekipa iha liga non-profisionál kontinua aumenta. Ida-ne'e akontese tanba tempu treinu nian limitadu, ho kada semana sira treinu dala haat de'it. Уровень даже любительского футбола очень сильно растёт. Nivel kualidade futeból komesa aumenta, ema hotu kontinua aprende tátika. La'ós de'it xuta bola hanesan uluk, ema hotu koko atu halimar liuhusi kombinasaun jogu ne'ebé lalais. Вон, не знаю, скорости как бы уже вырастают. Maske nune'e, iha treinadór lokál ida ne'ebé hakarak tebes atu joga iha Estádiu Rostov, maske agora daudaun sira kontinua kompete hela iha futeból amadora. Ну, это не к нам, наверное, вопрос. Мы даже не знаем. Tempu agora ida-ne'e la'ós oportunidade mai ami. Ami hakarak atu joga iha Estádiu Rostov Arena. Maibé, ami la hatene sira presiza ami ka lae. Ne'e ami ladún hatene. Ha'u sente katak klube amadora hanesan ami ne'e bele bá joga iha estádiu hanesan ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e imposivel. Навряд ли на такие арены будут допускать, конечно, любительские клубы. Скорее всего, навряд ли. Liga non-profisionál iha Rúsia sempre manán husi ekipa lokál ida ne'ebé harii dezde tinan 1932, husi emprezáriu koñesidu iha rejiaun refere. Durante ne'e ekipa ne'e mak sempre manán kompetisaun Liga Futeból Amadora Rúsia. Pilotu ida husi Austrália sai kampeaun Red Bull Air Race ne'ebé realiza iha Japaun. Kampeonatu Red Bull Air Race Championship ne'ebé realiza iha illa Chiba, Japaun, manán husi pilotu australianu Matt Hall, hafoin halakon pilotu veteranu husi Japaun Yoshihide Muroya. Hafoin sai manán-na'in iha eventu ne'e, Matt Hall hateten ida-ne'e hanesan korrida ne'ebé difisil tebes. Nia mós la imajina katak bele halakon pilotu Muroya husi Japaun, tanba pilotu ne'e nu'udar pilotu favoritu Japaun nian. It feels good. That one probably feels better than the last race. The last race was Ida-ne'e di'ak tebes, ida-ne'e ha'u sente di'ak liu fali korrida dala ikus nian. Korrida ikus ne'ebé ha'u manán, ha'u sente hanesan vitória ida ne'ebé di'ak tebes. Maibé korrida ikus ne'e difisil mai ita atu mantein. Atu kualifika hanesan buat ne'ebé ami halo, ita tenke toba hodi hanoin no tenke esforsu no kompete ho kampeaun mundiál. Ema ne'ebé manán títulu ne'e dala rua tutuir malu, sai favoritu iha nia rai moris fatin. Ne'e difisil tebes. The guy who's won this race the last two times in a row, with the home crowd favourite, it was a tough morning. Ho rezultadu ne'e, Matt Hall konsidera nu'udar pilotu ne'ebé konsege mantein nia vitória ba dala rua tutuir malu. Entretantu, iha pozisaun daruak konkista husi pilotu Estadus Unidus Michael Goulian no Martin Šonka husi Repúblika Čeko iha pozisaun datoluk. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.